Khulumkha, ang John Debbarma. Tini chwng o jaga o phaikha Vaidehi Hospital Whitefield o. Tei chini logi o phaikha kwbangma chini Tiprasa rok. Yang o naimano. Hambai je phainai rokno je o jaga o chubachu rwna phaikha, tei logi rwnai phaikha, tei Tiprasa thansa kuthumlai Tiprasa ek wngmani no nugwi bwkha tongthogo, but oboni logi o tei kaisa kok sakha khe je tabuk thwinai chini takhuk Khukendra Tripura. Khokendra Tripura. Khokendra Tripura thwimani, bo to kunu sori hamya wngwi thwimaya, je chwng Tiprasa rok hwno je imang kwmai thwio hwnwi. Horo kaham kwrwng khe thumani no phung ai thumani bachaliya hwnkhe chwng saimankha bo thwikha hwnwi. Thwimani hwnkha hwnkhe miyani aichugo thwio, 24th October aichugo thwio, hwnkha hwnkhe chwng miya bini NOC maliya, postmortem khailai maliya, family belai crisis, rang puisani crisis tongma bai. Hwnkha hwnkhe tini hwnkha hwnkhe family rok somehow buini roni chubachu nawi oko khaiwi, rang puisa ready khaiwi, family rok borokni kono khaina hoka. So tini hwnkha hwnkhe chwng bini family no postmortem khaiwi, bini postmortem khaiwi body no chwng bini nogo horani chwng ebo khailai tongo. And hambai bini company no bo, bini company kisisa amount bini family no chubanai hinwi saka. Chwng samani pore je bini family belai khe chukya hinwi, and hambai brother Dinesh je chwng bai coordinate khai tong bagwi. Hambai joto phainai Tiprasa rokno je logi rwma bagwi. Jotono no cover up khaina nango. Tei kaisa kok ang agi bo sao, tak bo sao, tini tamung thang ba khwna tamung thang chwng saimaya. A borok je thwinai hai horo thuburo kaham kwrwng khe mai twi chai thumani atomsa. Atomsa. Oro hadi. Aro samni ro thangsa na. Yang bo borok rok yang tongkho dara ta tinjon. Gero nama tongkho. Tai holi ya kon berai bangha. Actually hospital aswk rules kwrwi borok kwbangma hamnani. Ekheno jotono phaikha nijini Tiprasa ko naina hinwi. Abono sana muchungo tabuk tei bukhuk chwng jotono thansa khe tongdi, jotono kwrwngwi tongna naidi. Karon chwng o jaga kaisa family hai khe tongkha chini bagwi chao. Tini khwna tamo wngthang saimaya thwiya khe sak hamya phano wngthang mano. Norok oboni swkang nukha na khoroksa borok accident wngwi thwi thangkha. Lama himwi tongma se oboni se swkang suicide khai thwikha. Kwbangma borok mai khe thwi tongo. Jodi jekunu problem tongo, jekunu sori hamya tongkhe norok Bangalore Tiprasa bai contact khaidi. Chwng Bangalore Tiprasa ang nwng hwnwi chwng saimaya, Bangalore o tongnai joto Tiprasa no chini Bangalore Tiprasa family ni members. So please contact khaidi ani Tiprasa bai, chwng bai contact khai horna naidi. And belai no hambai tei waisa je chubanai rokno.